Hasilê zeveş emser zaf o, labelê çi heyf o kî hasilkarî zeveş rîyê zirar ra zirar mexdûr bî. Hegeyan de kîleya zeveş binateyê 10 15 qureş rê roşîyeno. Labelê ino fîyet heqê kiriştişê ci rê zî qîm nêkeno. Hasilkarî zî ino wazîyet ra zaf zirar vînenî. Zeveş pey tomê xwu weş aşmonê omnon di sifroyonê ma ra kem nîbena. Sifte buestonon rê romîyena, dima zî yew xebata zehmetin ra dima dîyena arî. Tayn cayon di xebatkarî tepişyenî, tayn cayon di zî keyê bi xwu pîya qicenê xwu xebityenî û hesilê zeveş kenî. Emser zeveş zaf bereketin bî, labelê ino wazîyet semedê hesilkaron zaf zî hol nêbi. Çimkî rîyê zafîyê hesil ra ina dor zî fîyetê zeveş kewt û hesilkarî mexdûr mendî. Umser besto honci pere nîke. Ma in gure 20 ser, 25 ser ma gure kên. Ma yo türlü ma yo qismet nîbî ma pere qazancî. Ma emser 40 dönüm rumit. Ondan sonra ma 100 dönüm ma ret. Kilo 100 kağıt ra ma müşterî nîvînenî. O bînis bîlese gaz şi, çürümüş bir şey. Mi 50, 50 dönüm karpuz rumit. Ondan sonra ma gêre ma nêşe, vejya ma nêşe müşterî bibîn. Ma nêşe biraş. Kilo 150 ma müşterî nêdî. Pîyor min çürümüş bişi. Ma zirar ke, ma mazot parası, çit parası ma nêvet. Hesilkarî wazîyet ra gerre kenî û semedê iney zî selahîyetkaron ra ardim wazenî.